المايكوبكتيريوم افيان بقى دي تيبيكال مايكوبكتيريا سي دي 4 كاونت لما بيبقى اقل من 50 بتظهر. التيبيكال فيتشر بيبقى فيفر، سويت، ابدومينال بين، دايريا، ممكن يبقى فيه هيباتوميجالي وليفر فانكشن، افكشن. diagnosis made by blood culture and bone marrow examination. management is with ريفابيوتين، ايثامبيوتول وكلاريثرومايسين. دايما اللي هي الاتيبيكال مايكوبكتيريوم بتبقى بنحط كلاريثرومايسين معاهم، يعني أدوية التي بي ونحط معاها كريزرومايسين. نيتازوكسانايد is licensed in the US, United States for immunocompetent patient. احنا كنا بالنسبة قلنا سبورتيف امبارح، وكنا قلنا الريفكسمين اللي ضافوه جديد في الكريبتو، اه وده برضو كان من الأول. وحتى لما تعمل سيرش على النت عليها النيتروزوكسانايد ده اللي بيسمعه. اه ده الأقدم، بس ده التاني الجديد اللي احنا شفناه. A 33-year-old man with HIV positive admitted to the emergency department with confusion, drowsiness. He has been complaining of headache for a number of days. On examination heart rate بتاعه 90، blood pressure 104/78، temperature 37. He is confused giving Glasgow scale 14. There is no photophobia or neck stiffness. An infectious disease consultant reports that he is prescribed highly active antiretroviral treatment, but his compliance is poor and he often misses clinic appointment. The CT scan is requested. هو دي برضه من الصور اللي كان جابها ان هو في ليجن في الفرونتال، هو في رينج انهانسنج، بس هو السايز بتاعه بقى كبير شوية. دي توكسو ولا ايه؟ توكسوبلازموزيس. بس هي في الغالب بتبقى صغيرة دي، نديول بقى، هو كان ساعات قال تيجي. هي كانت جايبها معاهم في الصور اللي كان جايبها. هو بس مش كاتب هنا الليمفوما، مش جايب الليمفوما. جاب التي بي والسيتوميجالو فيروس انكفالايتس، بروجريسيف مالتي فوكال يوكونكوفاليبسي اللي بتبقى زي الام اس، وكريبتوكوكال انفكشن. طب احنا نعرفها ازاي بقى يا دكتورة شيرين؟ هي من الرينج انهانسمنت بس، صح؟ دي العلامة بتاعتها. اه اه يعني هو ده سنجل لارج ريليجن بقى، او هما مثلا مسكوا في بعض عملوا كواليسمنت ولا كده، بس هو الرينج انهانسنج ليجن، فعشان كده بقول ممكن يبقى سنجل او مالتيبل يعني. HIV neurosymptom multiple brain lesion with ring enhancement toxoplasmosis. The CT show multiple ring enhancing lesion consistent with cerebral toxoplasmosis. He is at risk of this due to his poor compliance with medication. Cerebral toxoplasmosis is the most common neurological infection seen in HIV, occurring up in 10% of patients. يبقى هو أنا معتبر إن هم دول multiple lesion، بس يعني ماسكين في بعض مش متفرقين. وحتى كان جايبها هنا. اعتقد ان في ليجنز في اللوب التاني بس صغيرين، اعتقد يعني انا شايفه ان مش هي بس لوحدها. بص عليهم. ممكن. اه في واحد. بس هي أصلا مش فيها. رينج ده يعني كله، يعني هي نقط بيضة كده. هي بتبقى صغيرة جدا متهيألي. مين أشهرها معاكم كبيرة؟ مثلا زي دي مثلا. اه يعني حتى الليجن الكبير ده يعني مش تحس ان فيه واحدة، ومش شابكين كلهم في بعض قوي، بس الصورة دي عموما وحشة، يعني هي دايما بتيجي بصور مثلا زي الصورة دي، بس دي ام ار اي بتظهر فيها اجمل يعني، تبقى واضحة قوي يعني. ايوه بس في بتبقى وحشة بصراحة، مش واضحة قوي يعني. زي اللي فيه كالسيفيكيشن تحسه كده في نقط، صح ولا ايه؟ اه هي فعلا عشان سيتي فمش باينه قوي، لكن هو عامه الموست كومن برين ليجن خلينا نبقى عارفينها ان هي التوكسوبلازما. وبعدين بقى من كده كده هم بيعملوا دايجنوز زياده يعني، مش بالليجن بس عامه الناس بتدي يعني، بس احنا لازم نكون عارفين ان هي الكومن وما السيمتومز بقى. مم.
A 23-year-old white Caucasian left-handed male present with a 24-hour history of slurred speech. He is a frequent flyer in the emergency department with a repeated admission and is a known user of IV drugs and alcohol. His past medical history include depression, previously treated in adolescence for functional neurological symptoms. He denies having had a drink for the past 2 weeks, but used IV cocaine yesterday. شربش بس هو بياخد cocaine. On examination, he is obviously unkempt and lack of prominent vein. There is an old abscess scar over his right femoral crease. His speech is markedly slurred, but he remains oriented to time, place. You also note a significant loss of forehead creasing and facial weakness on both sides of his face. على two side with normal facial sensation. يبقى trigeminal مش متاخد. In addition, his power 4-5 shoulder abduction و shoulder adduction و hip flexion و hip extension. يعني الباور قليلة في الشولدر abduction والشولدر adduction والهيب flexion والهيب extension و5 الباور 5 in all other movement. يبقى هو affected اللي هي الشولدر abduction وadduction والهيب flexion وextension. Reflexes were present in biceps, supinator, والباتيلا والankle, with absent triceps reflex. Both plantar reflex were downgoing. Sensation to cotton wool or proprioception and bem break was normal, with the patient reporting no pain. What's the most likely diagnosis? هل هي heavy metal intoxication ولا جامبري ولا botulism؟ بتولد فلاسد. وكرونيك انفلاماتوري مايلينيتيك بولينيوروباثي ولا مايسيميا؟ بيتيوليزم يمكن مع الاي في، بتيجي مع الاي في دراج بتيجي تبقى فلاسد، يعني هو هنا سليرد سبيش دليل عليها برضه. والديكريز الباور في الهيب كمان اللي هو البايلاترال فيشيال بايلاترال كرينيال نيوروباثي. يعني ايه اللي يعمل بايلاترال فيشيال؟ مش كتير يعني. بايلاترال كرينيال نيوروباثي يعني هو مفيش فوكال ليجن يكسبلين الكلام ده. الجامبري ما بيبقاش كده، والميتال انتوكسيكيشن غالبا بيجي بريفرال نيوروباثي. الجليان بري بيبقى الويكنس من تحت اكتر في الرجلين ascending وبيبقى ملوش دعوه بتهيألي بالسنسوري. هو هنا عنده مش بياخد كرينيال نيرف، اللي هو بياخد كرينيال نيرف اللي هو الميلر فيشر تقريبا. بالظبط العكس صح. ميلر. The patient has presented with bilateral cranial nerve neuropathies and symmetrical paroxysmal weakness. In the context of IV drug use, the descending pattern of weakness is typical for Guillain-Barré syndrome. The time course within 8 weeks also rule out chronic demyelinating polyneuropathy. Myasthenia gravis is a possibility, but there is no suggestion of fatigability. Distinction between heavy metal intoxication and botulism is difficult. IV drug user, particularly those sourcing from Eastern Europe, who have been known to present with typically with manganese poisoning due to dirty constitution. يعني اللي هو الحاجات اللي بياخدوها مش حلوة فيها منجنيز. فده بتبقى فيها مشكلة ان هو يفرقوا بينهم. The clinical feature of course depend on the precise metal involved, but acute poisoning typically include encephalopathy, GI upset, myalgia, in addition to peripheral neuropathy. Significant sensory neuropathy causing neuropathic pain is commonly prominent in case of this patient with bilateral cranial neuropathy and symmetrical proximal weakness. In the context of IV drug use, make botulism most likely.
يعني هو لو منجنيز كان هيبقى فيه بريفرال نيوروباثي، كان هيبقى فيه مايلجيا، جي اي ابتن، وخصوصا لما هو بيبقى سيفير ان هو عامل بايلاترال كرينيال نيرف نيوروباثي، كان البريفرال نيوروباثي والسنسيشن كان المفروض تبقى متاخده جامد، وهنا ما فيش سنسيشن، مش سنسوري، ما فيش اي سنسوري افكشن، لان هو البيتيولين توكسين بتشتغل زي على الموتور بس. Treatment is with antitoxin removal of the original source of infection in addition to close monitoring of respiratory function. لو في انتوكسين موجود تمام، بس وهو بقى يمونيتور ريسبيريشن بقى دي المشكله. هو لازم البوتيوليزم نديله انتيدوت، بتهيألي انه irreversible، لو ما خدش الانتيدوت هيموت. هو عندنا ده في مصر وكده عشان الفسيخ وكده، فهو بيبقى الانتي توكسين، هم عندهم بقى بيجي من الاي في ابيوز. بالظبط. هو الانتي دوت الوحيد الانتي دوت. كوليستريديوم بيتيوليزم، بيتيولينيوم ده جرام بوزيتيف ان ايروبيك باسيلس، يبقى ان ايروب وباسيلس هو جرام بوزيتيف. 7 سيروتايب من الاي جي produce botulinum toxin, neurotoxin which irreversibly block release of acetylcholine may result from eating contaminated food, التند يعني المعلب وكده, or intravenous drug use. Neurotoxins often affect the bulbar muscle and autonomic nervous system. Feature patient usually fully conscious with no sensory disturbance, flaccid paralysis, ديبلوبيا، اتاكسيا، وبالبر بولسي. اهم حاجه ما فيش سنسور ديستربنس، بياخد البالبر ماسل، ومعاه كمان اوتونوميك نيرفس سيستم، باراليسيس فيه فلاسيد لانه مش ابر موتور بقى ولا هو ده اللي هو الموتور، لانه شغال على ستايل كولين على الريسبتور نفسه، وبيبقى معاه ديبلوبيا ومعاه اتاكسيا وبالبر بولسي. التريتمنت الانتي توكسين supportive care. الانتي توكسين is only effective if given early. Once the toxin has bound its action cannot be reversed. يبقى هو التايمينج مهم جدا. وبما انه جبنا سيرة الفسيخ، كان برضو اللي هو البيتيوليزم، وكان برضو الدودة اللي بتبقى فيه اللي هي الهيتروفيس، خصوصا في السمك اللي هو اللي بيبقى مش مملح، او مش مملح، او مملح اقل من 10 ايام، او بسبب طب ده سؤال محلول اوريدي. طيب اتفضلي يا دكتورة. A 45-year-old female presented with rash. She stated that she initially felt feverish and had the runny nose. This progressed to a rash over her arm, trunk, and leg. She recently immigrated to the UK from Poland. She lives in travelers community in Poland and is not aware of any childhood vaccination. She has past medical history of asthma or hereditary spherocytosis. On examination, you note an erythematous macrobabbular rash over the upper limb والثوركس واللور ليمب. يبقى هي ما خدتش فاكسينات قبل كده، مهاجره جايه من بولندا ومش عارفه حاجه عن الفاكسينيشن، وهي عندها ازمه وسفيروسايتوزس، وعندها دلوقتي اريثيماتيس ماكروبابيلار راش في الابر ليمب والثوركس واللور ليمب. هيموجلوبين 9، البليتلت الوايت باسز يعني قليله شويه، يبقى سي ار بي بوزيتيف. What's the most likely diagnosis؟ السفيروسايتوزيس دي كان اللايف سايكل بتاعتها اقل، صح؟ يعني بتبقى قصيره، ولا نفس قصه السيكل سيل لايف سايكل قصيره، فلو ضربت في البارفو فيروس مش زي الانسان الطبيعي، هيأثر ويعمل بانسيتوبينيا تقريبا. تقريبا ده كله اللي فيه. هنا البليتلت قليله والوايت باسز قليله، هيموجلوبين 9 يعني. هو حد عنده سبيروسايتوزس ودخل في بلاستيك كرايسيس، فبيبقى الموست لايكلي دايجنوز بيبقى البارفو فيروس. This patient presented with a febrile rash. The differential is wide. The autoimmunization history should alert you to a possible measles or rubella. However, presence of pancytopenia favored diagnosis of parvovirus infection, which is associated with a plastic crisis.
Although most patients have decreased hematopoiesis during parvovirus infection, it's most dangerous in patients with pre-existing bone marrow stress, like sickle cell or spherocytosis, as this disorder are heavily dependent on erythropoiesis due to the reduced lifespan of red cells. الفكرة إن اللايف سبان قصيرة. الإنسان الطبيعي اللايف سبان هتغطي على ما البون مارو يكون طلع يعني جديد. ما ده مش هيلحق فهيخش في الكرايسيس. How is this pancytopenia hemoglobin 95 platelet 110? Why is not this measles? Low hemoglobin وplatelet while vessels count all mild but still below normal range. كلهم مع بعض يعني. هو برضه hemoglobin 9 يعني. هو كان الوايت بسيس 3 و8 Here this feel unmasked by a barber. This is the reason the stem is present like this. What is slap cheek appearance? هو لازم يعني البارفوفيروس بي. هي سلاب تشيك هي نفسها هي الفيفث ديزيز هي اللي والاثنين بسببهم البارفو فيروس. هو معترض عايزة تبقى موجودة. Isn't the distribution of the rash is a little off? I agree. Supposed to be barely there fever and then slap cheek. Would be brave to treat this as parvo, although I suppose in real life you would actually see the patient. أنا متفق معاه. الراش مش typical إن هو يبقى بارفو فيروس يعني. الميزز ممكن يبقى ناحية الوش بالديستريبيوشن اللي هي السلاب. يعني هو الراش ده خليك تفكر في الميزز أو measles can cause leukopenia. Hair anemia could be related to hair underlying illness, spherocytosis. Platelet is acute phase reacting. Why not measles? Measles would usually cause dry cough, complex spot, not mentioned, and the platelet would increase in acute phase reaction. هو السؤال ما فيش فيه حاجة سبيسيفيك قوي، بس هو المفتاح بتاع السؤال هو ايه؟ السيكل او السفيروسايتوز بتاعتهم قصيرة، ولا هو مش مدي اي حاجة غير هو كله بيقول ابلاستيك كرايسيس هيموجلوبين 95 في واحدة عندها سفيروسايتوزس. طب ما هو يعني هو بس هي طبيعي تبقى على قصة الراش، لأن هو جايب الراش هنا. يعني هو جايب الراش وقال موضوع اللي هو الاميونيزيشن ما خدش اميونيزيشن، وفي اليوكوبينيا والراش بتاعها مش تيبيكال للبارفو فيروس، فهو تحس برضه صح يعني. وكمان حتى اللي هو البانسيتوبينيا كلهم يعني الهيموجلوبين مش يعني. وسؤال بصراحة صعب يعني، برضه ناس كتير غلطانة. بس الكونسبت بتاع اللي هو اللايف ريديوس لايف سبان والقصة وتعرفها تبقى ان شاء الله سهلة يعني. طيب شكرا يا دكتورة شيرين، ربنا يبارك فيكي. نحب نقرأ الموضوع ده. طب تقرأ لنا معلش الموضوع ده. Parvovirus is DNA virus which causes a variety of clinical presentation. It was identified في 1980 as a cause of erythema infectiosum. Erythema infectiosum, also known as fifth disease or slab cheek syndrome. The illness may consist of mild feverish illness which is hardly noticeable. However, there is a noticeable rash which appears after a few days. The rose red rash make the cheek appear bright red, hence the name slab cheek syndrome. The rash may spread to the rest of the body, but unlike many other rashes, it's only rarely involve the palm and sole. هو مش rarely بيinvolve palm والsole، بيبتدي في التشيك بس ممكن يسبريد otherwise يعني. Child began to feel better as the rash appeared, and the rash usually peak after a week and then fades. يبقى الماليز والجنرال سيمتوم بتقل أول ما الراش يبتدي يطلع، وغالبا الراش بيقعد أسبوع. The rash is unusual in that for some months afterward, a warm bath, sunlight, heat, or fever will trigger a recurrence of the bright red cheek and the rash itself. Most children recover and need no specific treatment. School exclusion is unnecessary as the child is not infectious once the rash emerges. In adults, the virus may cause acute arthritis.
يبقى هو الراش ممكن يرجع تاني بهوت باس بالصن او باي حاجه، بس هو مفيش تريتمنت سبيسيفيك يعني، ما بيسيبش المدرسه، لان اول ما الراش بيطلع بيبقى نون انفكشوس. في الادلت بيعمل arthritis. Be aware that the virus can affect the unborn baby in first 20 weeks of pregnancy. If a woman exposed early in pregnancy before الأسبوع العشرين, she should seek prompt advice from whoever is giving her antenatal care, as maternal IgM or IgG will need to be checked. It is spread by the respiratory route and person is infectious from 3 to 5 days before appearance of the rash. Children are no longer infectious once the rash appears and there is no specific treatment. The child need to be excluded from school as they are no longer infectious by the time the rash occur. يبقى المشكلة في البريجننت بس ان هو لازم يعني يشوف الاي جي جي والاي جي ام هل هي اميون ولا مش اميون، خصوصا لو قبل الاسبوع ال20. هيدي اميونوجلوبولين هو بيبقى في اي جي ام يعني تقريبا، صح كده؟ لو كانت ريسنت لا، هو انفكشن. بيشوف هو حالة الأم نفسها، هل في اي جي هي عندها، هي ريسنت ولا عندها كان انفكشن قبل كده عندها اي جي جي. بس انا مش عارفة ايه المانجمنت اللي ممكن يديها لها. هو قال سبورتيف، يعني هو حتى لو عرفت هتعمل ايه، هو ما قالش ده بصراحة في هو بيبقى انفكشن من 3 ل 5 ايام. بس زي الفاريسيلا يعني اه لازم نشيك على الانتي بوديز. غالبا هندي اي جي لو كان اي جي جي فخلاص هي اميون دي يعني. لو كان اي جي ام بتهيألي ما قدامناش غير ان احنا ندي باسيف اميونيتي يعني نديها اي في اي جي. انا مش عارفة ده متاح ولا لا، او هو اللي بيتعمل يعني، هو ما قالش. Other presentation include asymptomatic أو pancytopenia in immune suppressed patient والaplastic crisis في السيكل لأن هو بيسبرس الإرثروبيوسيس for about week. So aplastic anemia is rare unless there is chronic hemolytic anemia. هو بيوقف البولمر لمدة أسبوع، فهو لو اوريدي عنده hemolytic anemia هيظهر بقى المشكلة، أو asymptomatic أو عندي pancytopenia في عيان immune compromised. هو بيبقى اسيمتوماتيك في الناس الطبيعيين اللي ما عندهمش مشاكل في زي السيكل والسفيروسايتوز. طيب شكرا يا دكتورة شيرين. As medical registrar on call, you are called to see 25-year-old male in emergency department. The young male presented to ED with fever, productive cough, green sputum. When you arrive, he looks unwell, and although alert is a difficult historian concerned, you immediately assess him from head to toe. Airway patient able to speak in sentences, breathing saturation 90%, respiratory rate 25, وcourse crepitation bilateral on auscultation, circulation heart rate 110 والبلاد بريشر 90 على 55 low. tachycardia ولو بي بي. disability Glasgow coma scale 15/15, capillary blood glucose 5.5, exposure multiple bolus noted distributed widely across the patient's body. You inquire about the history of the bolus identified on examination. The patient is unsure how long he has had them for. However, mention that 2 of his family members recently were prescribed antibiotics by their family GP for similar lesion. يعني اللي عنده 2 من الفاميلي member عندهم نفس البولس. You start the patient on high flow oxygen, gain IV access, taking blood culture, and give IV fluid bolus. An urgent portable chest X-ray is requested, which show bilateral consolidation, multiple cavitation lesions. What's the most likely diagnosis? ستاف ولا لا مش جايبها هنا؟ دي ستاف. ايوه بالظبط، هي البي في تعمل ان كافيتيتري ليجن producing وهتعمل تعمل بص، تعمل الحاجات اللي هي
Benton Valentine leukocidin is a pore forming toxin which is produced by Staph aureus. It has an affinity for a white blood cell and the endothelium. Clinical BVL will often present with necrotizing pneumonia, characterized by several bilateral pneumonia with cavitation on chest X-ray. Often patient presenting will have a history of bullous or necrotic skin lesion, as the Staphylococcus is easily transmitted there. May be a recent family history of similar infection and bullous. Although all of the answer in this team could associated with cavitation pneumonia, the severity of clinical presentation and history of bullous in the family pointed toward BVL pneumonia. هو بيقول إن التوبركلوسيس والفنجل والكليبسيلا كلهم بيعملوا كافيتيشن، بس الوحيد اللي عنده فاميلي هيستوري وبيعمل بولس هو البي في ال ستاف انفكشن. بس هو البي في ال ده كان اول مره يعدي علينا القصه دي، يعني هو توكسين معين كده صح ولا ايه؟ هو أول مرة يذكره، لكن هو ده التوكسين اللي بيعمل كافيتيشن. تمام. طبعا الموضوع ده جاي بيفرق بين الكواجليز بوزيتيف اللي هي الاوريوس والنيجاتيف اللي هي الابيدرميتس. 38 سنة. Man is referred by his GP with increasing frequency of diarrhea over the last 4 days. He is now in ulcerative colitis. A patient who is well managed with azithro 200 ملغ ميثالازين 2.4 ملغ. He last had a flare 2 years ago and has been well in the interim. He is busting up to 10 watery motions a day and suffering from fecal urgency and nocturnal episode. He describes cramping left iliac fossa pain. There is no blood or mucus in his stool. On examination, he is febrile at 38.2 degrees Celsius. His blood pressure 120 على 75. The heart rate 100. On examination, he is underweight. BMI 18.5. Dehydrated. His abdomen is soft. He is tender in left iliac fossa. He refused BR examination. Respiratory cardiovascular are normal. HP 11. البليتلت 189. WBC 3.8. تمام كويس. الأينار 1.1 كويس. الصوديوم كويس. البوتاسيوم كويس. اليوريا 8 عالية شوية. الكليات 100. المغنيسيوم 0.79 لو. الكالسيوم 2.4 كويس. السيري اكتيف هاي 78. باليروبين 5. الكالين فوسفاتيز كويس. ALT 28. البومين 33. هو بدأ اي في هيدروكورتيزون 100 ملغ اي في فلويد وستول سبازم ار سنت ريبورتد نيجاتيف فور كوليستريديوم ديفيسيل توكسين. الفلكسبل سيجمويد next day show widespread left side colitis والbiopsy show presence occlusion bodies in the colonic mucosa. What's the appropriate treatment to start this for this patient? هو ulcerative وعنده watery diarrhea 10 مرات وعنده سيري active high، ما عندوش mucus ولا blood عنده وعنده سيستم tender ابسيت يعني فلير سيفير برضه سيفير صح؟ قلنا أكتر من 6 ومعاه سيستمك أبسيت يبقى كده فلير للألسرتيف كولايتس سيفير، عشان كده خد الأي في هيدروكورتيزون. بس البيوبسي شو إنه هو عنده inclusion bodies الكولونيك ميوكوزا دي سبيسيفيك لحاجة معينة هي السيتوميجالي فيروس. دي الاي والاي اللي هي اسمها اي والاي ولا يبقى جان سايكلوفير يعني قصدك العلاج.
أيوة بالضبط، هو الجانسايكلوفير لأن هو كان ووتري دياريا ودي اللي كانت البيوبسي المميزة في السيتوميجالي هو فيروس. اميونو كومبرمايزد، خلي بالك، لان النيتروفيلز عنده قليله، بتمشي صح. الوايت بيسيز قليله ان جنرال، بس النيتروفيلز lower قليله. limit. يعني قصه ان هو اميونو كومبرمايز، فممكن سيتوميجالو فيروس، فعامل اللي هو السيتوميجالو فيروس كولايتس، صح؟ أيوة مم. يبقى جانسايكلوفير، صح؟ أيوة مظبوط جانسايكلوفير. This patient has cytomegalovirus colitis. It can be consequence of immunosuppressive agents such as azithromycin. It can present with fever and diarrhea plus minus blood. It can also present in exacerbation IBD patient and those on immunosuppressant. Inclusion bodies are characteristic at biopsy. It will respond well on antiviral agent, and ganciclovir is a treatment necessary here. Tazocine, metronidazole, fluconazole will not treated appropriately, and infliximab would only be indicated if a colitis flare was not due to infective cause. يعني دي بتستخدم في الفلير اب بس ما يكونش الكوز انفكتيف زي فايرال مثلا. معلش، المعلومه الاخيره اللي قلتها ايه يا دكتوره؟ ما خدتش بالي. هو بيقول ان الانفليكسيماب بتستخدم في الفلير اب كولايتس اللي ما يكونش سببها فايرال يعني او infective cause not due to infective cause. تمام صحيح. تيومر نيكروتيك فاكتور، صح، انت تيومر نيكروتيك فاكتور. تمام. يبقى احنا جه السيتوميجالو فيروس برضو مهم ضمن الحاجات اللي جه عليها اسئله. الريتينايتس والنيمونايتس والكولايتس جت اهي. حتى السؤال اللي خلطنا فيه من شويه بتاع اللي كان معاه ايدينوفيجيا. Returning traveler presents to the emergency department with 10-day history of fever, cough, abdominal pain. He has spent 2 weeks in Jakarta, Indonesia. His vital sign are temperature 40 والheart rate 85 والblood pressure 120 على 80. On examination, his spleen is enlarged. There is rose spot rash over the chest. Blood culture grows salmonella typhi. On call, doctor diagnoses fever, enteric fever. If left untreated, what's the most important serious complication that can occur within 2 weeks? أنا بيسأل على complication typhoid fever within 2 weeks أو following 2 weeks. Serious complication. ده عايز كمان بالتوقيت. هل البرفوريشن كان بياخد وقت اكتر شويه يمكن؟ هو بالضبط بعد الأسبوعين، يعني عند الأسبوع الثالث بتحصل الباول perforation and hemorrhage. طب رابشر سبلين يمكن ولا ايه؟ ولا كوليسيستايتس كده؟ لا كوليسيستايتس. هو مظبوط يكون chronic carriage وجول بلادر بس مش serious complication، يعني مش حاجة خطيرة عادي بالظبط، مش سيريس كومبليت. زي الباول. هي 1% من كانوا بيقلبوا كارير، صح؟ مش عارف، مننجايتس كانت برضو من ضمن الحاجات، مننجايتس وكوليسيستايتس. هو يقول إنه هو رير إنه هو يعمل meningitis رير. سبلينيك infarction and rupture لا، هو يعمل هبات سبلينوميجالي لكن ما يعملش infarction. اللي كان بيعمل سبلينيك رابشر كان الايه بقى؟ infectious mononucleosis. بالظبط، انفكشوس مونيوكلوز ده اللي كان بيعمل القصه دي. طيب يبقى اكيوت ليفر فيلير دي اللي فاضله ولا ايه؟ مش عارفة، بس هو عند بعد أسبوعين بول perforation.
هي البول. مش قلنا احنا الاسبوع قلنا انه في الاسبوع الثالث هنستنى كل الكومبليكيشنز. سبحان الله رجعناها امس صح. انت امبارح قلتها. الاسبوع الاول قلنا حيكون عندنا اللي هو الجنرال، الحاجه بتكون الجنرال دياريا وفيفر، وكان معاها اللي هو الروز سبوت، وحتى قلنا انه اوكي if left untreated the second week الديارية هنا هتقلب على GI، هتبقى على constipation. اوكي. وقلنا يمكن ممكن تبدا ايوه بيكون في نهايه الاسبوع الاول في الاسبلين حتزيد شويه، او سوري الهيباتوميجالي ممكن يكون في هيباتوميجالي على اخر الاسبوع. بعد كده ما يعني الاسبوع الثاني حتبدا الحاجات تتصلح، بس حنقلب على كونستيبيشن. الاسبوع الثالث حنبدا نستنى كل الكومبليكيشنز اللي هو البرفريشن، لو كان في CNS بتظهر من الأول as confusion، بس as meningitis لا بتظهر في الأسبوع الثالث، وهكذا. الأسبوع الرابع خلاص حتبقى life threatening يعني. تقريبا دي كانت البروجريشنز يعني بتاع الديسيز يعني خلال الأسابيع. تمام. The most serious frequent complication of typhoid are bowel perforation and hemorrhage. This is caused by bacterial destruction of virus patches in small intestinal, and classically occurs late in the second week of illness, يعني في نهاية second week or early in the third week أو في بداية الأسبوع الثالث. Other complication myocarditis or endocarditis. The chronic bacterial carriage in gallbladder does occur, but this is not the most serious complication. هو بتصير لكن مش الأكثر شيء خطورة. It renders the patient chronically infective and capable of transmitting the disease. Acute liver failure does not occur. يعني ما بتحصلش acute liver failure في التايفويد. But mild jaundice may result from cholecystitis or hepatitis. Bacterial meningitis is very rare complication often reported. اصلا دول رير. المايوكاردايتس والاندوكاردايتس والبرفوريشن هم اللي كلاسيكال بيحصلوا في نهاية الأسبوع الثاني أو بداية الأسبوع الثالث. أوكي. قلنا المانجمنت كان إيه اللي بنعالجه في الانتريك فيفر؟ سبروفلوكساسين. سبرو يعني. 44 years old lady present to the medical outpatient clinic with leg swelling, which had progressive increasing over the last 2 years. Her past medical history consisted only of hospital admission for malaria as a child. She had grown up European Nigeria and moved to United Kingdom 6 years ago to work as a teacher, but had been forced to stop working due to mobility problem. She was non-smoker, didn't drink alcohol. On examination temperature 36.5, الهارت ريت 80, blood pressure 133 الهارت ريت 16, الأكسجين saturation 98 on room air, non-beating edema, leg swelling was apparent bilateral, extend proximally to hips. With thickening of overlying skin. Her chest was clear on auscultation, heart sound were normal, GVP was not elevated, hemoglobin 13, WBC 7, neutrophil 4.8, lymphocyte 2, eosinophil 0.1, البليتلت 246. صوديوم كويس، بوتاسيوم كويس، اليوريا كويس، الكريات 84، الكالين فوسفاتيز تمام، ال ALT 32، جاما جي تي 23، بلايروبين 16 نورمال، البومين 41 فاستنج، بلاد جلوكوز 5. What's the most likely cause of organism؟ أيوه بالضبط، وشريشيا بنكروت.